Bodada jır jüyrügün jaratayın, tağdaydan balday ulen buratayın. Wabayke biz sozbauğa tırsamız, keldi goy Daniyarday solakayın. Aytısımnın basında änge salıp, şarşap kalgan halıqtı oyatayın ay. Мен қазақпын бауырым, бір туған қырғыз. Біз әндетсек тербелер көктег ай жұлдыз. Ақ қалпақты Алатау қаз бауыр бұлтпен, елде қалған қазақтың сәлемін білгіз. Самирбектей бәйкеге айтыс қылған ай, тарқамасын төріңде той мен думан ай. Жаным, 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 жан, қырғызым, қырғызым, бір туғандар ай. Бисмилла тұрсам ейлі алдым да бел, өзіне жаратқанын жарғылған ер. Ассалаума ғалейкум сәлем бердім, әр баласын тұмарлап нарғылған ел. Манас боп ат ой салып аттандаса, қас дұшпанын қашуға қамғылған ел. Орман хан боп қылышын қолын алса, жауынан қайтпайтығын жан құрбан ел. Сали жан боп ғарыштан бірақ шығып, ай бетіне суретін салдырған ел. Қаныбек боп ұштанға көтергенде, алты ғырлық баласын таңғылған ел. Шыңғыстың қаламының сиясымен, әдебетте қолтаңба қалдырған ел. Ал бүгін қазақтарды қонақ қылып, төрінде айтыс өтіп сән құрған ел. Салқардың жетпіс жасын дүркіретіп, дүбірі жер жаханға жаңғырған ел ай. Ей бәле, баракалды, баракалды. Биіктікте таласқан Эвереске, айбынды Алатаудай өремес пе? Тау баурайын жайлаған қырғыз елі, таудай биік толғаға тол емес пе? Өшпес мұра қалдырған ұрпағына осы елдің тоқтағұлдай ер емес пе? Тоқаңа 14-інде шәкірт болған алым құлдай бес аспап сер емес пе? Тектіден текті туады деуші еді ғой, сәкең жүрген атаның жолы емес пе? Оспан құл Саяқбайдың көзін көрген өзі де асқар ала бел емес пе? Самир байке жасыңыз құтты болсын, Құдайдың берген сыйы көп емес пе? Отан мен отбасыңыз бағаласа, бақыттың ең үлкені сол емес пе? Ай, ей, ей. Ей, бәле, баракалды, баракалды. Қасымда ақыматтай бір адамым, шай ішіп зашап жатқан бір амалын. Ассалауму ғалейкум Ахмат бауырым, бір туғанды көргенде қуанамын. Былтырғы айтысыңды көрдім дағы, байқап қалдым айтыс бойы жылағанын. Жыламай елдің рухын көтерейік, мен сенен соны бүгін сұранамын ай. Адам ұйлайбы аңседа жұртуыз көрсін жыр қалды. Ой, мен былтыр, былтыр ғышта ұйлағам, қазақ туған бордоғы қаңтарда көріп қырда алды. Анда сен ұйламақ тұрғай бауырым арнаған жоқсың ұрларды. Ой, емек ұйлабасың қалқыбыз, біздің түбелік болсын салтыбыз. Бүгін атам жетімішке шыққанда жайнап тұрбыз жалпыбыз. Ата алым құл менен тоқымдан ала тоғы қалтырған, білгенге ала тоғдой нарқыңыз. Ей бәле. О, мына Эверест деген чоқылар, авалкимер Манастың даңқаны.
Ошо Тибеттин кенен төшүндө Манас деген көл барын, болбосо Манас чоку бар экенин жалпың элге айталы. Эми кыргыздар чыкты ал чокуга, бүттүнө эли байкады, сен айткан Эверест деген чокудан билгенге кыргыздын бийик калпагын. О, кыйналса эл деп кыйналган, бирок кылыштай курчуп чыңдалган. Кыргыздай кыйын эл бар буң ааламда, кыйналган сайын чыйралган. Чын эле тарыхың изиң табылат, калкым такта 80 миң жылдардан. Ушул көсөмөл баскан улуу жол көп тастан болуп ырдалган. Ааламдын арбын сырлары ар сабына чырмалган. Аалардын баарын аткарган акындар дайым сыйланган. Кече Замыкем менен тууган бай, Эстекем менен Ашыкем баш тартып арзанжыр калдан. Ашу ашып айылдан айтышка тапкан тыңдарман. Анткени борбор калада тек гана орустун ыры тыңдалган. Мына тагдырын арнап өнөргөн атам тактысын курган ырлардан. Ушу залкарым деген атакты сизге замандаштарыңыз ыйгарган. Жамгырдан соңку шибердей жайкалып толкубур калган. Арбаң эй улуу кыргызым, ар дайым акынын даңктап жыйналган. Эй бале. Ойлум Актөбө жактан келипсиң, ак калпак элди көрүпсүң. Кышында кетсин деп добул кактыңар. Аяздуу каңтар айында аянткан алоо жактыңар. Эмиң өкмөттү далай сарайды каалагандай бастыңар. Анан конок болгон кыргызды ким эле каалагандай чаптыңар. Аларда бар эмнайып бир нечесин аттыңар. Төбөсүн кандап бирөөнүн бирөөнүн төрт чыйрагын чактыңар. Эми туткундап алып музыкантты, бул 90 миң теңгеге келген деп ким эле түшүнгүс жала жаптыңар. Эң өкүнүчтүүсү тууганым, кайраттуу казак калкына террорист деп жала жаптыңар. Эми ошондой кине тактыңар. Анан орустан солдат келгенде ойт берип арга артка качтыңар. Жассыңар баурум, жассыңар, жаңы эле кадам бастыңар. Нур Султан менен башталган мамлекеттик тактыңар. Эми Нур агам салган жол менен нурдана берсин бактыңар. Астана жактан келипсиң, эсен аман жүрөбү Нур Султан деген калада, элинең эмгеги сиңген жакшылар. Ахматта додада мерген экен, намысқа тұнып тұрған кеудем екен. Қош келдің деп айтама деп ойласам, бұл маған өкпе айтуға келген екен. Мен де бауырым жырымды бекен десем, өткелдерден сүрінбей өтер десем. Келе салып назыңды айтып жатсың, мастер болып кеттің бе төпеуге сен. Мен бірақ осы тойды бүлдірмеймін, болады өлеңімді шекерлесем. Қазақтың баласы боп неге жүрмін, қырғыздың бір өкпесін көтермесем. Эй бале, баракелде, баракелде.
Өнердің сара жолы ұзын екен, сол жолдың айдыны мен жүзіп өтем. Мен бүгін жыламаймын деп қояды, бұл баланың пейілі қызық екен. Құдай-ау Ахмадтың да сахнада жыламаған кезін көрген қызық екен ай ай ай. Қазақ пенен қырғызым батырға бай, батырмын ақындардың сапындағай. Кешегі бабаларым қандай еді, әр қайсы көзем шешен ақыл манай. Шоқан атам зерттепті манашырын, болыпты екі халық тату қалай. Достықты туғып өткен Мұхтар Шыңғыс, Сүйінбай Тоқтағұлдай ақындарай. Жамбыл фильмін түсіріпті Қырғызстанда, Алталашты көруге шақырғанай. Құрманжан датқа фильмін біздер көріп, тарихтың тереңіне батырғанай. Садық Шерняз бәйкеме орден беріп, Тоқаев көкеміздің қатырғанай. Бір кезде басшылардың кей сөзінен қалды ғой екі халық жақындамай. Саясат дуал салып кеткен жерге ақындар тұрғызбаймыз көпір қалай ай. Ей вале, баракалды, баракалды. Сөзіңіз бүгін. Біздің қайық сіз жаққа қайырлап па, көрейін парасатпен пайымдап та. Қаңтардан басқа бауырым қандай хабар, не жаңалық боп жатыр айыл жақта. Садық Байкені Европаға өкіл болды, туған жер топырағын сағынбап па. Мирлан Байкем депутат атаныпты, билік жақ ақындарды мойындап па. Бауырым өз жаңалығыңды айта отыр, жүредім сен жайында уайымдап та. Құрамы 90 адам парламентке, сенің де бір баратын ойың жоқ па ай ай. Барайын деген ойлар жоқ. Анткени Мирлан Байкем сияқтуу қазақ менен қырғызда таза келгендер болған жоқ. Губишинин нарындын эли карачы, ортосунан байлардын ок бойу сууруп чыгышты. Акындар гана башкарса ошондон ардактуу кылат улутту. Мен болсо акын болуп жүрөйүн агайын элге көп арнап, ошоң асылырдан тунуктуң. О батыр карачы, жакшы эле достук ырда, ырларың жакшы эле чыкты ырларың. Достук гана өстүрөт ушу доорубуздун жыргалын. Чын эле достук жайлуу ырыңды, көпүрө жайлуу ырыңды, Амантай байке айткандай чек арага ырдагын. Канча да чек ара дайым ачылып, черибиз биздин жазылып, эми бир уюмда болгон соң бир туугандай каттайлы. Анткени кыргыз соодагерлерине негизи кыйырлар тоскоолдук кылып жатпайбы? Эмиң ал жагы болсо ал жагы аман болсун, башкысың ак калпак кыргыз балдары. Абалтан кыргыз казакка асыл сөзүн ардады. Айтып өттүң чын эле жана Мухтардай болгон далайды. Эми мен да сөз айтсам эл журтума жарайбы? Эми Чокан Манасты жазып кетиптир, мактанып атып экөөбүз агартмай болдук саамайды. Эми жаскан менен өпкөлөбөстөн жана жети каган деген дастанды белек кылган казакка айтсакчы Жусуп Мамайды. Анткени жети канат, жети каган дастаны аны билбейт ко казак жаштары. Эми бул дагы өзү бир кызык, аны да билбей жатканы.
Gezinde Jusup Mamay belek kılganda Ürümçide kazaklar üylüp alıp maktadı. Emi ay köldügü Kırgızdın Altırgay. Biyik ko Kırgız yerleri dostlar dayımdap dayım doğrunda Kırgız törleri. Oso çokondon dağı min artık bir dastandı başı menen bir tuğan elge bergene. Jusup Mamay atamdın kuday özü buyursa yüz min jılda da sol boyt örnögü. O Sayakbay menen Sağımbay anın sanatı tonun balınday. Gürpüldeb aytkan manası timile gödöngö jakkan jalınday. Sen aytkan Arıstanbek Kalıgul ak sözdün altın tağınday. Emi jeñi jok menen toktogul al çındıktın atkan tağınday. Jarıgın çaştın alamga alar jaşoosuna tarınbay. Osman kul kalı kalım kul İsmail toktan alılar alar ırıstu yeldim bağınday. Yestekem yestekem aşkem toktosun taş çörüp öskön tamırday. Tuğanbay zalkar zamıkem bular önördü güttü arınday. Sabet zorun bilesin eğer sözünden kalsa canılıp bulardı sızgırçı koydum mayınday. Karap dur çeken arsavın kalkozdum mençik malınday. Boşoğun atavuz bar üçün karaçı önörümüzdü göp çoktup karekten jaştar ağılbay. Yesen so jetti bul önör muzeydin tonun camınbay. Atalar bergen ötkörüp avaltan kalgan tökmölük yegemen erkin zamanga aloşo esen soo jetti çalınbay. Barakelde barakelde uwakıtta karap kezektesi burdanızlar. O sen da tunugu boldun jamgırdın delegi boldun tağdırdın. Seni balgındın şakirti degende men peylim erip alvırdım. Antkeni 2014 gezinde ustatım Elmir balgın ağalar dağ tabırdap kettik o toktoğul yolun jambıldın. Men dağı görüp turam kuvanıp oşoğa kuvan kuanıç menen o kuanıç şamın jandırdım. Kuday özü kut kılıp men ıylavastan şangıldım. Kopiyası geliptir mındağı nağız akın balgındım. Ey bale bale kıska gayrık aydınızlar 2 minut uakkan. Söz birisi top aldığında tolgan ayın мен қалай сізге жауап жолдамайын. Ол қараз 2014 жыл еді ғой. Балғын бекке баспайге бір дағайын. Ендеше ұстазымның жолы менен биылғысын бәйгесін, биылғының бәйгесін мен де алайын. Ей бәле. Өнеріңнің барлығы елде емес пе? El senin talantıñdı kör demes pe? Şikaranı prezidentler şişe jatar, kuşağım aşık bolsa bol demes pe? Ahmat el dep tuğan ul deydi goy, bağındırar bilesi şıñ deydi goy. Parlamentte taz adam joq dep aytat, deputattıñ barlığın til deydi goy. Zamirbektiñ akesi alım kulda, joğarğı keñeste bolğanın bilmeydi goy. Эстеместин депутатын неге айтпайсың? Бул бала интернетке кирмейди ғой. Бауырым өлеңді саптайсың ба? Не және де қадамыңды нақтайсың ба? Бұйырса бір депутат боп кетерсің. Халықтың мұң-мұқтажын жақтайсың ба? Сахнада көтерген проблемаңды үкіметтің бетіне айтпайсың ба? Эй бале, баракалда, баракалда. Қысқа қайрық менен жиынтықтаңыз.
men kıska gayrim kuantıp Hansa da kılımdı ömür süreyin Uşu kırgızdın yolun ulantıp Kırgız el üçün bilgenge diputat bolup Jürgönden akım bolgon min artık Hansa da Zamırbek atam bilgenge uluttun ulu atası Talayga ökçesi tak kongon tağdırdın altın sakası Başbayge surap cigittin kanday boldu çinele kalıktan bata casaşı Demi kadırlay bilsen zam kemdin Altımış çolkun aytıştın Artıkça baygesinden batasın Ey bale barakelde çoğun rahmat Daniyar alda bergen Akmatbek Sultanoğlu Koçoğullar menen uzatınızdan